distanza el numero 3, Marco, Marco, Marco Rumiz! Forte, forte! 34esimo minuto, calcio di rigore per il Portogruaro, in diretta streaming dallo stadio Pier Giovanni Mecchia, siamo sotto 2 a 1, Dennis Macan sulla palla. Forte! Piano! Il gol del Porto! Ha segnato il numero 9, Dennis! Dennis! Dennis Macan!